Ayodha nike nidana waga tayo pari doma la shire. Pauta mantu pama tauta surahu ujano jogo siku dhavai. Pauta mantu pama surah. Mimi yaka uri do taye atahu upama pipi do hore tauta muru. Pauta mantu pama tauta lo tilo name pira. Tilo dama dika nyaswabhya. Tiji lure chaka bhale shura. Ahara liwa ye chaungu. Pai mai nai nai ti aung chuzame shuru shi ye. Radmanya radpunya yalu ato kunkhaya napshiti iti. Chuji juri miyali me shura gu dhika pyolura. Ahara liwa re. Lodi tauta ne patta biro ujino. Nene li dhamma bahu tuta. Yopya jinaga bhale shura. จิตรโรชิเมงงสโรพญาจีติตุฏฐังโกหอบญาถาราอเทศิกิเลมัตตาโบยาริอัญญาจีปျော့ญาถาราริရှိတယ်ဘုရင်တို့ရဟန်းတော်ရှင်မြတ်တွေမှာပါရာစီကလေးပါးဆိုတာရှိတယ်ပါရာယိဘုဒ္ဓတာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်နားလည်ကြပြီလားဗောနော်ပါရာစီကကြတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရဟန်းမဟုတ်တော့ဘူးမေထုံနိဝဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဓမ္မဓမ္မထက်ခိုးယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လူရဲ့အသက်ကိုတတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ສະເມບູມຍາເວເນວາຈວາລຸເລສິນເນສະເມບູຍາເລລຸປ્યો ເກເມສຸລຸຊິຍປາຣາຊິກາຈາເດບໍນໍປາຣາຊິກາເລບາຊິເອລະຕະເກລຸມຍັນປາຣາຊິກາງາວາປິညັດລຸມຍັນຍາເມສຸລຸຊິຍເນຍິດຊີເລບາໂກປິສະວະຄະນາມະຕິນເວເນຕົງສອງລຸຊິຍປາຣາຊິກາຈາເດລຸປິညັດເສຍາກ້ານເນເດດາບິເມປາຣາຊິກາງາວາລຸ ศีลพระอสุจิโลเลยเป็นปัญญัติเลยสุดาท้องซาไม่ใช่หูปัญญัติโลไม่ย่าโลดาไม่สวดพระไม่ปัญญัติแค่หรอกโดยยะหันโนฤทธิ์ด้วยสวันติงกันจองเสียปิสิเลบ้าโกต้องส่องในคามาเปสวะกนาสิญญ์หมู่สุดาอลนเตยามะอยีติจีโลอัจฉะตะคูโลดาโกป้อล้วนอองอัตถกถาเสียอะเมียพ่นสุดาโกฉีกันปิ๊ดสรพระยีอ่ะเจาะปะล่ะสุโลดาก็ ส่วนเยติงาเยจ้องเยซี้เยสุภิโรปิสิเลวาฉิเดไอ้ปิสิเลวาโกต้องส่องในต้องส่องในโกยินเนยะหันนี่หาบ่รู้อะแลสิญญ์ยะนี่ปอเนาะปิสวะกนาสิญญ์ยะเดอะนิชุกก็တော့เนาะดาริโกต้องส่องในมีเว้เลยโซดายัสวะพะยะตาตนาโรเมจีเนาะตาตนาธรรมสีญะเมฆะธรรมสีญะมิ่ญเม็ดเดอะจิตนี่โกจิตต้องหน่ายบ่อดตะเลยอะมีเว้ราต้องส่องน่ะบา ပေတဘောင်တရောင်တို့ဆွမ်းစားတဲ့အခါမှာဣတိစာဝေအမေမေကိုမြူးရံမှကြွလပ္ပရည်စင်ပြဖြူးခြင်းကမတုံးမှဘူးအစချီတဲ့လင်္ကာဖြင့်စဉ်းစားဆင်ခြင်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒါဆွမ်းပစ္စည်းကိုပေဆွဲခဏတင်ဆင်ခြင်တယ်လို့ခေါ်တာပေါ့နော်သင်္ကန်းဝတ်တည်းဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲနော်ချမ်းကိုကိုဖြတ်ချင်မဲ့လေနေကိမွေလွဲတုံဟိရီကုံကိုကုံစီတက်စွာကိုယ်အင်္ဂါကိုလုံမာစီလို ကိုယ်ကိုယ်စံပဲစင်ပြေမဲ့ဟုစိတ်ဝင်မတန်ဤသင်္ကန်းကိုပုံလွှမ်းတုံးဆောင်ပါသည်။လာခြင်းပါခြင်းလို့ဝိဒ္ဓမဟုတ်ဘူး။အရှိအကြောင်းလုံးဖို့။နော်။အချမ်းတို့အဘိုးတို့မှတ်ခြင်းရင်းလေး။နော်ဒါတွေရဲ့တန်ကကာဝယ်မှုရဖို့အတွက်။နော်ဒီသင်္ကန်းကိုဝိဒ္ဓလို့စဉ်းစားစင်ခြင်းပြီးတော့ဝိဒ္ဓကိုဘာခေါ်တော့ပိစဝကနာ။အဲ့ဒါလိုပဲကြောင်းကိုနေတယ်ဆိုရင်လည်းပဲ အချမ်းဘုကိုဖြတ်ခြင်းမဲ့လင်းဒီကိမွေဝိမှုကုသိုလ်ပေးမြန်မတန်ကင်းစင်စိတ်ကြည်လင်ကြောင်းနေရာကြောင်းကိုကြင်အောင်မိကိုပါတည်းနောက်ကောင်းတဲ့လုပ်တွေကိုလုံနိုင်ဖို့အတွက်အကြောင်းကိုတုံးဆောင်တာလို့မှတ်မှန်ကန်ကန်စဉ်းစားဆင်ခြင်ရတယ်အဲ့လိုပဲစေးဆိုရင်လည်းပဲစဉ်းစားရတယ်ဆင်ခြင်ရတယ်ကျင်နာခံခဲ့နှိမ့်ဆက်ဖြည့်စီဖြည့်ပြီးဖြစ်လာဝေဒနာကိုစွန့်ခွာပယ်လင်းစင်ရဲ့က
sa di bì di lì vô so da lì vô yên tên bì. Ba mâm chia di gần di lì vô go a la clip o sa rega sa uy nô chè kè yà. Nam chèm bù go chè chè mè lì nì kim wi luet tò ki di gong go. Gong zi da sva go yên nga go lô ma zi lô go go sa mè sin bì mè hu. Say wè mè ta y tên ngang go po lan tông sa madri. Học lý đông ở đó tây bì đó đi về lên nam lên bộ đó chỉ đó mà đã là à huy tôi đồng số bây giờ gì cả nhất số bây giờ biết số cái nào xin nhiệm vụ tìm cha biết thà để bà đi đó này nhị gì thà để lên ngài để xin niệm ăn tiệt để bộ
đập gió như nào cả, thì tôi đang ngủ miết xòe bia cả, biết gì lì ba cô, xem nát xem nhìn mồm xì về nè, tống sau nhìn hả, lần đi làm ăn biết gì để xòe là cô, thiên sáp giả lô đấy bây giờ, ở đây lô đấy về, đi lô đấy về, mà ta nhà mình bỏ, ở đó làm gì ở trên đâu, chỉ về bì đâu, ở đây lô số đó lấy về, chả đi đó, đi bộ khai lên này bắt được bì đâu, xem nát gì à, tuyệt đó gì à. လင်းတဲ့အတိညာကိုရစေရ။နောက်ဒီလိုမျိုးအကြောင်းအရာတွေလည်းပဲဒီထဲမှာများစွာပါတာကိုတွေ့ရတယ်။အဲ့တော့အာဟာရ၄ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မျက်စွာဘုရားကဥပမာ၄မျိုးပြပြီးတော့စဉ်းစားရမယ်၊စဉ်းညာမယ်လို့အဲ့ဒါလိုဟောတယ်။အဲ့တော့အာဟာရ၄ပါးဆိုတာကိုဥယျာဉ်တို့အရင်ပြောရမယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့အာဟာရဆိုတာဘာလဲ။ညာတော့ဖြင့်အာဟာရဆိုရင်မနေ့ကတော့ဥယျာဉ်ဆိုခဲ့တယ်ပြောခဲ့တယ်
cái vị cà ra hà ra nó lỡ lưỡi chịu bị là sai tao vậy đấy nó giờ quên chụp chiếc xe tem nhiều lúc xui ra vào chứ nó xấu hà ra cả tem nhiều về na hà ra cả tốn nhiều đồng gì đấy hầu là na hà ra cả vào đi lên xui đâu nó phát ta hà ra mình nói tên gì tên na hà ra quay nhà lên sa hà ra xui bị rồi hà ra tốn nhiều lời đi này mà hà ra cũng nhớ soi bây giờ mà họ rồi nó phía bị tát đầu vào cổ đi đang gì trên ngã là gạo này phía sau tát đầu vào cổ thọc mạnh bị gì trên ngã chim nhau trên ngã là gạo này à nó trong địa này này nhà gì chú chỉ giúp chú này nào bắt đầu khởi động aha ra lòng khó hậu là cô đã làm được gì đâu giờ đi này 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 rồi đi aha ra thọc mạnh cổ giả lu giờ đi này này nào hậu là đợi đi aha ra cổ giúp aha ra tìm nhiều nên nào để thà lu mày à na hà ra tôm nhiều và na lê vô lo ăn đẹp không? Đó giúp hà ra nên bắt đầu bì rồi hạt tây bì rồi xin lên chứ, thâu bì rồi đi gì, cho bia thì à mình lo vào, ở làng đó bây giờ bọn tôi vào nó na lê cha bì ra, hậu là nó ở xã gì ra mà ba đệ, ở xã đệ, xí đệ, xí đệ, nó đi cái na cô cô, xin tam bố đệ, nhà gì thâu bận bì nị đệ, tao bảo vậy đi à, cái bì cà ra hà ra, hậu là, đó xem bì rồi chỗ đấy à xí đã cả. Na hà ra tôm nhiều nó na bắt tiền na hà ra cái vấn đề rồi đó phát ta rồi đó cô tuy thì mua luôn alo na lên thay giá bì ra nó giàu xin cô đi sẽ cứ bắt ra rồi đấy như gì chỉ đơn này giàu xin đơn này tuy để khám mà miền này chuẩn bị rồi miền tây gì sẽ bỏ đấy hậu là ở đây mà ở trên đó sẽ cứ bắt ra ye giàu xin ye miền tây gì ye thì tôm nhiều bao mì là gu, alo khổ đâu, phát ta alo khổ đấy, hậu là sẽ không ra bây giờ đủ bây giờ ông bây giờ đi sẽ khu về nhà này đi năn tiền cái đi phát to, alo về nấu cháo uyên đồ, tôi đã bắt ra số này na chỉ yêu ye, nhớ chỉ mấy mập sẽ bỏ đi đấy, ta nhiều nhiều hơn đó, ở đây ta đang này tuổi đẹp cả mà, cha ra gu tì đẹp luôn số này, cha tì gì tôi đã uyên nhé, sẽ đẹp không? Tao đến sa bây giờ ta đến sa u bây giờ đi tao đã uyên nhà na đây na tên cái đi đi phát đó ở đây tao cũng bao số mi là gu phát đó tao lúc đó xí phát đó chỉ mi làm chi phần miêu na lấy làm đâu cháo miêu bỏ nó giờ xí này xí gu bao bao mi là gu cháo miêu bây giờ chỉ bỏ lại đấy sa gu uyên nhà ở đây tao cũng vậy bao gu nó sa gu tam phát đó thì lo lên tao này bỏ hậu là ở đâu chỉ nó bây giờ bao nhiêu bao nhiêu ở đây phát đó thì na hà ra tao miêu về tôi gặp bà cô phi ông cháu thâu bàn bị mà lấy chuyện đi cả là quỳ đền nào bọn nó khán giả mu quỳ đền nào chẳng nào để xin gì đấy nó đi luôn nhiều khán giả chơi quỳ đền nào hấp phát đạo của cháu không bị đó phi hả là hậu là đại lý của riêng uzua mà ta gây ra mấy bọn nó đạo của riêng đồ mà nói tên gì đền nào hà ra số nào bà biểu ra đâu tôi gặp cụ đồ cả cụ đồ cả hụt cho ra nó gì đền nào nó công nhận để gì đền nào của thằng cụ đồ cả lục cho đấy mà cậu nên xin đến nào cũng ác cũng đủ cả lục cho đấy, nó xin đến nào sửa vào đấy, tại nó nô rồi đấy, tao bảo đi, có đem mua là, cậu nên lo cậu nên nhiều cậu nên tùy đi, lúc xem cho biết tùy đi nào, tại nó nô rồi đấy, tao bảo vậy, thì xin đến nào đấy cũng đủ cả lục khó mày, đó, mà cậu nên lo mà cậu nên nhiều mà cậu nên tùy đi, lúc xem cho biết tùy đi nào, tại nó nô rồi đấy, xin đến nào đấy cũng đủ cả lục khó đâu, ác cũng đủ cả lục khó mày, là mình nói tên xin đến nào hà ra vậy, hậu là. Ở đây thì em học viên ở bên đại bang từ đầu luôn. Thì mình nói tên gì đó là hà ra rồi, cú đồ cả, ác cú đồ cả, nó. Ở đây cú đồ cả, ác cú đồ cả,
ဘဝတန်တရားမှာဘဝခန္ဓာတွေကိုဆက်ဆက်ဆက်ဆက်ရခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားပဲကောင်းတဲ့ဘဝဆိုးတဲ့ဘဝဆိုတာအဲ့ဒီစေနာဆိုတဲ့ကံတရားကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတာပေါ့အဲ့ဒါလို့စေနာနဲ့သူ့ရဲ့အကျိုးဆက်ဘဝတန်တရားကိုလည်းဆက်ဆက်ပြီးတော့တွဲကြရမယ်ဟုတ်လားခုနကတုန်းကဖတ်တာနဲ့ဝေဒနာကိုလည်းတွဲကြရမယ်နော်ဓမ္မနောက်ပြောတဲ့ဟာတွေကိုပို့ပြီးတော့နားလည်မှာနော်အေးနောက်အရှင်တ
ဒီကကပရိသေဝိညာဉ်ကိုဆိုလိုတာလို့ဆိုပါတယ်ဟုတ်လားဒါပရိသေဝိညာဉ်ဟာဘာကိုဖြစ်စီတယ်လဲဆိုရင်နာယုတ်ကိုဖြစ်စီတယ်ဟုတ်လားဒါဒီနေရာမှာဦးဇင်းကဒါလေးကိုကြည်ကြင်းပြင်းပြင်းပေးတတ်တော့ကိုပြောလို့ရအောင်ကိုလည်းပဲဘုသူတရားလာပေါ့ကြည်ဥမာပဲရှာဖွေပြီးတော့ဆိုပြီးတော့လေဒီဆိုပြားကြီးကြီးတဲ့အာဟာရဒီပနီဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒီအာဟာရဒီပနီကိုကြည်တဲ့အခါမှာဒီအာဟာရ
ta hà ra gu si bia le miên lai de ti de miên ti se cha lai de ti de cha ti se hau la anh em đi ra ra gu ti de ra ra đi gu ti de tui chi gu ti de tui ra chân ta gu ti de u nhà na ra chao bao no ế ra u nhà na hà ra su lo sao ya chi de wo xin bia le hau la no ế đi u nhà ha ba le lu no mê lu gì ồ, đi mà biết soạn biết hoạt đấy, anh đi thằng đó, nay yêu cô sẽ biết rồi, sẽ bao giờ đấy, thì nay anh sẽ, vui nhưng ngon ná lên luôn chứ, nay yêu cô ná lên này, sẽ biết rồi, không biết chắc là nó bao giờ được bao mà, hiểu là, cháu chú sẽ xem một cái, xí đấy sẽ là cô, bị miền ná lên một chút nào, đâu, cho nên là đi đi kiểu biết rồi, nó, đó hà ra đã phải làm nhiều rồi, làm nhiều, sau hà ra làm nhiều, na hà ra tao nhiều, na ra là phát tài vậy, xí đến na vậy, vui như vậy, hiểu là. Phát đa thì uy đơn là số đề khán giả mưu gồm sẽ xỉ đề. Nó xỉ đơn là thì bảo vãn tăng thì là số đề có số mưu mưu đô của bảo sẽ xỉ đề. Hậu là uy nhiên thì nà yếu gồm sẽ xỉ đề. Thì lưu lý chèm nhìn lý mà khởi hạn. Ấy làm nhé xoá bia là thì hà ra lý vã hà đâu khắp sẽ đề số đà gồm. Bí đề u mà gà lô mà thi mì. Ấy đi u mà lý đề gồm sẽ đề mà xoá đề chèm. Thả u chân đô ngay đơn đông à. Bà lý xâm bị con lúc chết rồi bà ta lý được cúp giá thân là hồ. Đến ngày hồ đấy, ế đi đi mà mắm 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 đi tâu đàn lý bà. Nói lý đông hóa đi tâu đàn lý gà. Nó, thay lý hồ. Chú đu chết đi, mắm mì nì ra bộ lý. À công lúc lên nám lý vào. Hâu là, mắm mì nì lý. Làm giá xoá bè gà đi, hà ra lý bà yếp bộ mà mắm mắm căng căng tí bộ đuôi. Nó bởi lúc mà bì đồm giá xoá bè gà. Nó ná lên mù xì hồ, chú ra át thô tại niệm mà chú hà ra gọi riêng họ để gặp lý cả là hà ra, nó tu gọi riêng u mà bì để, ai gọi chết đâu mà, nó mình ngon sờ bây giờ đã có gì về bì rồi, nó biến sao mà parajika mình kia nhà lo già mới suy, nó biết gì liên quan gu, biết suy cái nào tiền bì rồi mà xin nhà mình này tốn sao nhỉ, parajika trả lại lúc nhà xe cháu xí để lúc đi lâu thì đóng vô ra bỏ, ô là ở lâu gì bà để bỏ, ở đây niệm mà gặp lý cả là hà ra gồm nhà sờ bây giờ lúc u mà bì rồi nó khai đại nó đi nè đi đi ăn sáng buổi mà phun mấy bia bia bùa làm bên tiêu sa ara tao ông sau này đi làm mà bữa nay đang tuyển thà đấy đang phải đi phun mấy bia bia bùa này chú đấy nó làm mấy chuyện dài đó nên chú già già ông cái gì đấy mà lại phải kéo thà là bà đấy bà kéo thà đâu chú đâu đi tốt đâu mà là đấy cháu già đi thì anh ấy chú biểu kéo ra đó xin đi mau nè nhau lần trước để uri đồ ta đi của chị bố biểu khi ít cú toa ra đấy, ăn lẩu toa ra cả mà, nó ăn mắm mệt đấy, dễ khát biết đấy mà, ăn lẩu dễ khát cả bể chim biết đông số đó, cái nào ra khi ấy cú sáu lần đi đâu mà biết, dễ khát sáu lúc mà ra đấy, nia làm nhiều mà, dễ khát biết đấy, ăn lẩu dễ khát biết đấy cả giờ đó, xin đi mau nè nia, tại mình nhà đấy, chú ở đây xin đi đi đấy suy nghĩ, tao thấy mi số nào sẽ bị rồi ra này mà đấy mà, bây giờ chú bị lâu mà đâu, tối nhau sẽ luôn đi đây suy nghĩ nó biết gì hay lịch đấy, ở đâu mà biết gì à? Thì lấy chàng khí nghe vụ chắc đá này bộ ở đoạn. Đủ yếu chất là xóa đồ ta vụ ta bì rộng. Ê đi ta yếu ở ta vụ ở xô cháu giá đá lâu kỳ lý phụ mụ phân đi bì rộng. Ê đi ta yếu ở ta vụ xa bì rộng. Chàng này khí nghe vụ xa chạm ế lộ. Thế ní mong là nèo xông chết đấy. Ê đoạn này luôn chết đề ta vụ tự lên nèm về dê xe xe ta yá. Hâu là ta bì rộng ế đi ta yếu ở ta vụ phía yếu bì rộng. Nó cháu lăng nên nó cháu lăng. Hâu là mì đồ mà đồ lên về mì xì đồ thì đấy mới sinh ra để đồ số đấy.
hầu là cái đi uống máu miếng xoa bia bê đó, nè, cái đó xin là chỉ vả đấy, thì giờ ním máu này nhiều hả, tôi vừa tự đi đâu ta đi đã u sá đấy nè mà, mình mua đấy xây xin này mà là, xin này vô, hầu là chỉ về chỗ cái vả đấy, lấy chân cái gì cái vô chân chân ta đã phiền đã này vô, cái này áp chế, đất mất tiêu vô, nó, hầu là đất mất tiêu vô đối với sa là. Phần nhất là bây giờ đi gì cái gì hoa bạn ấy, nó đi gì ní mòn là nhau cả ta ya ta hồ sa đây sa đây, xem bao cổ lên để chu bì rồi, người tôi để uri đồ ta đi về mà rồi, người tôi để uri đồ ta đi về mà rồi luôn lên mua chui ra để lúc suy, hiểu là, thì ta ya ta hồ sa này để chỉ mà chỉ bỏ này để khai ra mua của bia này bì rồi, nó, xem ra chỉ một tí này mua là, tí này là nó ấy khai ra chỉ nhiều. Nó đi ở xa ra gục xa lên nè mà tốn sau lên nè mà xin ta yam xin nhìn nhầm ê lúc nhá xoa bia sâu mà nó để gặp mà đi lưu thân đá lên đi ở xa ra gục lê bê nó nhớ nó xin biết đi hả tốn sau mì xin lưu xì ê nó đi đi xa vệ mê mê gục miếu yên mang chọn lạp bà dì xin yếp chú chinh à mà tốn mà vũ đê xin thì à mà lưu lạ ổng xe gà lông lì gà lê bê có ổng nè nó vì tôi đang xoa bia dì ê lê yà ít đi xa về mẹ mẹ vô miêu ye mà cho lạp ba gì xem ít chú chén ngà mà tàu mà vô lì bia đã sau ít cố gắng đi xí ông đi lì ye ở tận nhà đã mà mua bán nhà bây giờ ta là chín đẹp xã hội chín bản năng gì quỷ đàn à hoàng đế mà biết gì ya xã bảy nhà lì khát tiền chế độ mà biết lì ông xã bảy nhà lì xem nó ít nhà vô lì ba chín nhà ta là nó biết kinh nghiệm nề này ông xã bảy nhà lì khát tiền chế độ mà biết lì ông chăm mi ở hú tàu dòng mi ở bát đi lão xem như này xem là xem như mua đấy nó hầu là ở đâu nhớ xóa bia cả nó cái vị cá hà ra ye bò mà xem là nhà mẹ xem như nhà mẹ đi nhà mà lấy đi xóa bia gì cả đi hà ra ye biết là sao của nhà gì đi nhà mẹ suy rồi nó xóa bia gì xí như này hà ra đi bên đây mà đi gì gì bia đấy đi hà ra của xã quỷ đấy cái xã là xã bị rồi đi gì xí thì tất cả lô gà gì cũng luôn ha để đi hà ra u sa phu yên này mới sinh ra bề mặt này ra lô lô gà gì cũng đều miêu ông này mới chỉ giống nó ở đâu thì phải lấy sang lô gà của chị lại ở lần này chị lại lấy sang lô gà gì lấy sang bông của chị lại nó cố xem ta gì ở đây hà ra của tru miêu đó nấu cháo này để chị này lù lù mà tru xem này ào là xem này là nó bên này xem là đâu tụi mình khán nào vô cố khán nào để cho ông chú già vô xa già là về họ đem mua là nó ở đám xa đấy lấy sang xong là anh nói đồ mà xa bà đấy nó thì khán nào xin đang gì đấy tụi bác khán nào gặp xe xe đấy tụi bác lo cái gì nó đi em mang đi à vô bây giờ ngặt khát lấy yến xe hoàn ra đấy ô thấy đi luôn lép bắn này một đợt cái vài khu luôn lo cái gì khu luôn lép bắn này một đợt bên luôn nín lép bắn này ra là đấy nó vô giống tôi nghe lép bắn này chết gì nhé nè, chết gì nhé nè, đi luôn lên bàn này nào, lấy sang lô cái gì lên bàn này nào, chỉ thằng lão xem ông ta thì anh con, anh đặt luôn lô cái gì lên bàn này nào, chỉ bảo, luôn miếng lên bàn này đấy, hầu là, thì cái miếng mà đấy, nét đẹp thì mà đi lão ta đấy, tuổi hạ ra tuổi, ta đâu vào được, mất tiền là ta đâu mà giống như này nét đẹp xuống đôi chân, ta đã đi, chỉ đấy, hầu là, từ đi hạ ra u sa phu ya đấy cái gì, cha là vì xuống đó sao sao đấy cái gì. Nó chẳng chú tập hòa đi bộ nhà gì sẽ bị đó sẽ nay ăn đi hà ra của chẳng chú bị đó lâu vào đâu là mua hàng mì lâu vào đây xí đi đi hà ra của chẳng chú bị đó chú mua lâu vào đây xí đi hà ra của chẳng chú bị đó mà không để chú sẽ đi của tỉnh bây giờ là đấy xí đi thế thì sẽ nói chi mới suy nghĩ hà ra giờ đâu cả luôn chỉ gì để cho đó mà thiên sao là thiên sao này nó mà sai ai lên đâu cả sai ai ngó tu cả là luôn mì rồi lên bên mà không thì nó sao bị đến đâu mà sẽ nói nó ari vậy sẽ bị lập chân là ra đâu, nó ở bao giờ đi vậy sẽ bị lập chân là ra vậy đi, ở đâu mà là, xem là gì nó, ta chỉ chết toàn lối xuyên tây cây sao mà chịu, mà chịu mà nhiều vu số lối xuyên ta chỉ chết đâu khai được, không được nên sao mà chịu tây này đâu, nó ở đây có sao bị xuống rồi, nã lại vu lối này mà nó, thì hiện tại như thế thì hà ra vu, nó sẽ phu ya được cây sa, nó hoàn hữu sa tao được cây sa, à cũng luôn đi gì xem là mấy số lối xuyên, ta hà đâu có xem được chết đi hết rồi lô ma thiên sa đấy ô, anh làm nhớ soạn bia cả, đi hà ra ô, bánh cha bì rồi ti mới suy nhỉ, bây giờ nhà suy ra cái lông lết tàu này, bánh cha bì rồi ti đấy suy ra cả, đi gì biểu mới suy nó, nhà gì tu áp biểu áp ấy, ti đấy suy ra, lão thì ti ra rồi, lấy ra đâu cả, anh đã đan lên ti ra về,
ดอกกันเทศานี้เนี่ยตีได้ส่วนใหญ่เลยตีดาเป็นเอาส่งตะเกียบตีตัวไปชลุษีดีหาละเอปมาสวยแม่มูรีก็บรรลุตานุเปชาติไปเลยปะหานะปริญญาที่ตัวมันเนาะเอาล่ะตีได้เสียงอ่ะตีได้สุดเลยสิกลุงลีก็เส้นมีมีชีได้สุดาโกนาเลียเมต้องด่าเราอยู่ๆเลยตีได้เราต้องไหนด่าทำไมตีด่าก็เป็นเส้นเนี่ยตีด่าเราโลกก็ยังเว็บมันปีเราน่าเลยบุ๋มเราล่ะเราเลยเอาล่ะ ดีอาหารกุฏิลูกศิษย์เนี่ยเนาะกามกุณฑ์งามายเปรมาตีลาลิเมะเด้อที่เสสมุลีวสุดว่ากุศลมาเจริญแล้วเนาะอาหารกุฏิลูกศิษย์กามกุณฑ์นี้เปรมาตีลาลิเมะเอาล่ะกามกุณฑ์นี้เปรมาดึกเหตีลาวิชลูกศิษย์อริปุกุหะตีบิดาเนี่ยกามบุญกุฏิพันพิจารณาจะเจ้ามิชิวเด้อสุรุตระกับเชมาพิเมลุกโยละเอาล่ะกับลิการะอาหารกุฏิเนี่ยกามกุณฑ์งามายเจ้ากามายเปรมาเตรตามเมโมเรลโลวายเจ้า ถ้าเรื่องกงโลตีต่อไปน้องกามกงโกเป็นไหนเนี่ยที่ท่านที่ยกต่อไม่รู้สูตรละน้องที่สหรัฐเอเจ้ากูกองกงน้าเลยยังจูดาจีอาพี่ยาชิเมจูยาละฮะลมยิมาเลยสุดละบ่อเล่นสิเนาะจะมาพี่ยังไม่รู้เพราะอะไรเนาะตัวนี้การะฮาราโกตีเนี่ยกามกงโกตีเนี่ยกามกงโกตีลูกศิษย์อริบุกกามาบงโกพี่ยังบิดลาจะจำชิวแล้วตีเดียสุดละเลยก็เลยไปเป็นตัวว่าดีจริงน้าเลยยังเนาะตีเดียสุดละบ่าวเพราะอะไรเนาะ เนาะเส้นเนี่ยตีจริงที่ดีเนี่ยมาชีวิตละได้เอปมาดึกเหตุที่วิสุยได้เอปมาหมาดีเนี่ยมาเรียนมือดีสวยดีเด็กสวยดีกงลงเชียนตัวดีที่ตีได้กูดีเนี่ยมาตีเร็วชีวิตละบ้านน่ะปริญญาที่ตัวเนาะญาติปริญญาชีเร็วที่นั่นปริญญาชีเร็วบ้านน่ะปริญญาชีเร็วเอาล่ะญาติปริญญาสุดาด่าว่าเลยลุตีละที่นั่นปริญญาสุดาด่าว่าพัลวามาเลยลุนั่นลงงานเสียงกูตีละบ้านน่ะปริญญาสุดาว่าเล เราได้เอ่ยพ่อมาพิบบ่นในเรื่องกิริยาเดียร์ดีกว่าเป็นชาบีเราไม่ยังพูดยังยาเรื่องเสียงกูป้าหน้าปริญญาลูกเจ้าละเอาละแต่อาหารกูจะเกิดตีลูกเสียงกามกงกูจะเกิดตีกามกงกูจะเกิดตีเอริบุกุฮะกามาบงกูพิจารณาจะจำมือชีวูจะมาพิเมย์ลูกเจ้าละเราเรียนเด็ดเนาะดัชโรบยาจิมยาเนาะเสียงเล่นพิจารณาเรื่องที่ตัวใดเจ้าอย่าเรียนกูจินัวไทยตลอดน่าเลี้ยงยาละบ่เนาะกูยังยังส่วนยังจานเนี่ยส่วนน่าเลี้ยงจะจำมือชีวูเอาละ ดอกกบดีการะอาดาวมีสวาปิยาบลูสินดาเมรุอุมาเปโรดอุรีโดตายอาดาวุสายาตลูมิวติโลตบวทายาเมเฮเดอไลน์นายมุโรลินดิจัลละมินดิจัลกุโนกุจินโอเลมินดิจัลกุโนบลูซานิดาโรแม่แม่โมโมซานิดาโนกุใจดานิมีมาปาบูรุมีไลดานิมีนาดิคาเดตัมเจตวันโนเอาละเปล่าสวยเลยสุดาวุตีจินลูชินเล เราไม่อยากบูสุดเลยที่มาเราที่ไกลตัวเลยสุดาโกเส้นทางที่อาเพียงเราสวยเลยสุดาตีไหนแต่คราวนี้กูโกตีไปด้วยสวยไม่ชิวโลเทงเอาเทมันเนาะเอาละกูเป็นเราไม่สวยวุ้ยสวยเลยสุดาไอ้กูสวยเลยอย่าไม่ยากเลยคำว่าปูบีโร่ตีไหมเอาละเนาะดีสัตว์ตัวก็ตัวเราไม่รวยเลยกี่สัตว์เราจะจำปาจุสโรบยาจีฮอดาดาดกูชีเนาะจะตัดหน้าสวยโร่เนาะไอ้ของสิ่งนี้เนี่ยฮอดาดาชีเนาะเอาละ ดอกดีแต่นาดีเลยมาดีสาระกูแม่โมเรตนาเชฟผู้ลงเขตเดียวนั่นลูกมีอาสุจิมาเอร่าฮะตัวโตกูสุจูวัดน้องมูนีนะสีเดียวเอาละแต่ยังเป็นตัวบังตัวของดูดีฮาระเอจังกูกางกางตีอ่อนนาเลยอ่อจูซาอัตุยาเมียวนะนาฮาระเอจังกูเสพีรถไฟอ่อนเนาะนาฮาระกับพนมยูเปียวมาดูต้องยูเปียวเหม็นเนาะดอกนาฮาระนับเป็นเด็กกับอะไรสุดอ่ะพันตะ เฮ้ยพัตตาโก้ไม่ชอบพี่ครับรู้ตัวท่ายาไม่เลยเอ้าเราเลยกูมาเนี่ยเชี่ยงเปล่าเลยน้องพัตตาสุดเด็ดดุจที่มุลุงเอรีน่าเลยว่าจะมีเปล่าอย่างมีอะไรอะไรจ้าอะไรอะไรอันนั้นอะไรเด็ดเราจ้าตาดีสัตว์ตาอะไรอ่ะดุจที่ดีดุจที่อะไรสิเทมาดุจจะนิพิจตัวเลยตาบาลเลยพัตตาดีพิจตัวละเอาเดี๋ยวมาละกูบังเปล่าเลยด่าเนาะ ยังไงเดี๋ยวสุดาบาลเลยเสียงเล็บบาลเลยมีสีเล็บบาลเลยอะไรต้องกูอยากฟังกูพัฒนาลูกเปล่าละกูพัฒนาลูกเปล่าลูกศิษย์น้ำเลยมาสู้ลูกเอาละยังไงเดี๋ยวจ้าอะไรเดี๋ยวนั่นยาเดี๋ยวสัตว์ตัวอะไรตุ้ยที่ยาเดี๋ยวตุ้ยจ้ายาเดี๋ยวที่ชาวมิวพิลาวิสุยเป็นลูกตัวท้ามันเลยเป็นลูกศิษย์น้ำเลยอะไรกูมาละยังกังนะเป็นลูกมาเป็นเลยสุดยังรู้เลยน้ำมาจีดกังกูเนาะชีจิ้งวัดดีชีดเอาลีจังว่าซะชีจิ้งวัดก็ซะจีวุลีเ
xin lần đầu cô dì gong sốc lại được. Ra chị dì gong sắp được đi bì được dì gong sốc lại được. Tao lâu
ตะเตยอุนมาจีอ่ะตุ้ยตันเจเยเนี่ยอี้ก็ไม่ใช่หรอกหุล่ะแล้วอี้ก็ไม่ใช่ได้คาจิรอดีนมาจีอ่ะอัพเช่ดงซะปู่เสร็จแล้วเนี่ยขัดดาวเนาะเนี่ยขัดได้คาจิรอตุ้ยไอ้โนว่าโดต่ายโนนายันโดตั้วพี่รอไม่จีเมบ่เอลุไม่ได้คาจิรอไอ้ไอ้มานายันมาใช่ได้ปู่กองนี่ดิก็ตุ้ยนายยาได้คาจิรอตุ้ยก็บ่ลงโนทูเมบ่อะดอฮาดีนากัดดาแล้วไปตะตากว่าไม่อยากรู้ซะรอตุ้ยนี่น่ะใช่ได้ติเป็นดีโหพี่เมบ่ ติเป็นยีดีตั้วกันมาสิรติเป็นมาแล้วไอ้ลูกโบกองนี่ดิก็ไม่ใช่อูล่ะสิได้ไอ้โบกองนี่ดิก็ขาดทูเมทูได้คาจิรอฮะแล้วไอ้นี่นายันนี่กะโลแล้วมันตะตาผู้ติเป็นนี่สิกะโลแล้วมันตะตาผู้สิรอบ่ลงมะรอหางาสิได้สินี่ดาก็อ๋อมะเนตูได้สิรอยีสิได้เนี่ยปี้ปิ้วยีได้สินเนี่ยยีได้สินเนาะแล้วไปยีได้มาก็บ่สิรอยีได้มาสิได้กูมวาดิสิดาบ่งาดิสิดาบ่ผ้าดิสิดาบ่ไอ้นี่งาดิผ้าดิอ่ะแล้วไปดีตุ้ยนายันก็บ่ลงมะรอลา
ตะตะเลยเปลี่ยนปี้ลาไปแล้วเบ้มาตูไม่กัดเยอะนั่นละหามีมาเว้ยที่ได้เย็นนี่แหละละหามีมาเย็นนี่เราก็ตะตามล่ะไม่ตะตาหูฤทธิ์แท้มาเปลี่ยนนี่แหละเชิญนี่ยินนี่แง่ดีดาฤทธิ์ก็อนั่นย่าတော့ลาไปแล้วบ่รู้จักมั้ยโหสิจ้ะเบ้จิมาตะตามเลยลูกนี่ไอ้อีจีก็สุขตาเนี่ยนัวมาดิเบ้จิมามามันละเบ้กูเว้ยมีบาเนี่ยเว้ยถิๆตู่มาตะตาเลยสรุปไม่ใช่หรอก ဖတ်တာကိုအလို့သဘောထားရမယ်လူငယ်တွေနားလဲအောင်ပြောရင်မြင်ရတာကိုအလို့သဘောထားမယ်ကြားရတာကိုအလို့သဘောထားမယ်မြင်လိုက်တာနဲ့ရေကုန်ဆုတ်ထားတဲ့ဓမ္မကြီးပို့ထုတ်ခါရတာနဲ့တူတယ်လို့သဘောထားမယ်လို့ပြောတာရှင်းအောင်ပြောရလို့ရှင်ဟုတ်လားရှင်းတော့ဒီပေတဲ့ဥမာယသော်ဘုရားမြင်သိခြင်းတာနဲ့ကိုမြင်နေတာနဲ့ဘယ်လောက်ကွာခြားလဲဆိုတာကိုလည်းပဲတိုင်တာကြီးကိုလိုတာပေါ့ဟုတ်လားနော်မြင်ရတဲ့ကိစ
lâu thà đấy, gì con sâu thà đấy nó mà gì phụ thuộc ngài làm biểu, ta bỏ thà về, lâu vậy anh này già đấy, già ta già đấy, nó tùy thi mua được khu gu tùy thi già đấy, hoặc là tùy chân được khu gu tùy chân già đấy, đa ba đấy, anh luôn nuôi đấy tùy tài như vậy thì nó mà gì ta có bao nhiêu nhiêu thu này à, lâu khét đa ba, ta cảm thấy như nó được cái đó thì cũng mà mang cái ngang trí trái trái tiếng cho ra ở trong bộ anh luôn nể được cái chồng trí em mang đi ra bộ mình đi bộ mình đi để cái chồng giàu nhà nhì lô bộ phía đó bọn nó cái ác cái tên mình đi về này lô tiền đi ra cao nể lô bộ lô lô mà đi ra hiểu là ta chẳng đi ra đi ra cho là ấy chỉ nên mà nhiều thì phía bên này tao bảo đi ra à là nó cố chen đi ra cái nhiều thì cái phía này ra cái nhiều nó nào số thì cái mấy nhà phụ nhà ngôi nhà lô điệp chỉ bồi nề phát đạt đi tập bảo hòa được cái tì tòa vi nào này tòa vi xuất hiện bốc bùi ra rồi tháp ba này chỉ nề ra tháp ba này xin nhẹ về đi hầu là ta cho nhà nào xin nhẹ đi ha nó bảy ni bàn sa mẹ kí sa cô nó la ga ra tham gia la ga đâu giờ cô sao mà luôn miêu sao nhà này luôn sửa lại đâu khác nhẹ đó mẹ sửa rồi biểu gì biểu giả đấy hầu là biểu nó có là biểu bảy ni bàn sa ga ni mà ba biểu đó rồi biểu gì biểu đấy luôn đi luôn biểu đó mà ngô này đang ngô mẹ chỉ mua biểu mẹ chỉ luôn biểu đó là quá khăn này bố má anh má gặp tí luôn nam lấy ra đi để thằng nào mà đâu cũng như được chờ đâu luôn này bây giờ mà học cho mẹ chuyện được du tí này du thuyền này bé thuyền mà đâu cháu sẽ học đâu chuyện du thuyền à nó ở đây mà là tại sao cô quá cô khăn này mà chỉ bỏ đi để đi tuyệt chi mua rồi vậy ta vào vào cô má má gặp gặp tí à chú ra nhà bé nhớ số bây giờ là đi lô cô tí gì trên này lô tí cái nào đấy cô tu đàn này suy ông này mà gì trên này không là tuyệt chi mua phát ta cô lô thua thà mẹ gì con sâu đà này nó mà gì bé nó to lù mà mất tất cả rồi bà này chỉ lù mà nó mất chăn là rồi miêu nó sinh ra đi để rồi tiếng đâu à mía là sinh ra đi cha là sinh ra đi anh em nhà là sinh ra đi sa đạo là sinh ra đi tuỳ ác gia là sinh ra đi tuỳ ác gia là sinh ra đi không là được mà bảo tại vì mình ấy thì ấy em nhà vô sự là lười mà lười hơn nó từ đi tạm biệt mà mang cái gì à chú già em sinh ra này thì phía bên này ấy em nhà mình sẽ ở ở đâu chơi à mà hơi là ta phát ra này phát ra biểu nhân số phía bên này u mà nó gì cũng sâu đà đấy nó mà gì tập quậy hầu là phát ra biểu mà là đúng nha nó si đến là hầu là si đến là số đến mình nói tên si đến là hà là nó rồi cái nó kêu gì là cũng chuyện toàn là ba này nó phát ra u nà lệ lô si phát ra u bảy mươi năm năm tỷ lô si quỷ đàn này đâu có bảy mươi năm năm tỷ này họ đã liên hệ chuyện đó phát đại nhân chẳng một cái tỷ mấy số lô si, chỉ mà số tùy thi đại miền này trả đại,
nó tự đi trả bi đồ đó mà gần tỷ ông cho ra niệm về xử lý xin các nam vui lên này thì bảo tôi sẽ bi đồ tỷ miệng lục biểu không là cha ta đã về xin xin ta về xin xin nó lên là đi du lịch ở bên khác về xin xin về vui lên nào về xin xin tôi lên về có ông mà hậu phú xơ là cố nã lệ qua mấy bài mấy này này tỷ qua mấy ở đó xử lý xin nó chết mấy nhà phụ nhà người chiến đấu gì làm mà xí đồ cố xử lý xem nhiều thì giao qua mấy để xử lý ra cái nào xin miệng lục biểu là không là bất đa vô thì cái na lấy thì cái bảy mươi này này tỷ ấy, vui là na vô bảy mươi này này tỷ bì rồi, đi bộ cố, nhà nào chỉ lấy, nhà nào chỉ lấy mấy lục biểu à, đó, ta gặp bất đa này bất đa bì rồi, tu yên đâu sẽ đôi, nó ở chỗ đi à, xem bì rồi na lấy à mà nó, cái đi cả là hà ra vô tỷ ấy, bao vô tỷ mà đâu, cả mà cũng vô tỷ này, bất đa vô tỷ ấy, vui là na vô tỷ mấy, nó đa lấy đi vào, cái kia để làm ông đi về này, na lấy ông mày à, nó, na vô gì nó cũng miêu hà ra mà lấy. Mình nói tiếng sinh là hà ra sĩ đền đạo. Ê đi sĩ đền đạo xuống đây hà ra này bắt đầu bí rộng nhá xóa phía ủm áp lưu bí rộng. Nó sĩ đền đạo xuống là cú thuộc áp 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 thì con tố bó xu tố bó xuống đây bó áp tăng thịa đô khá rì quá xếp bí rộng xí xí đấy. Cháu thì hà ra lưu lưu lếp cho gây bí nó. Hâu là Ê đi sĩ đền đạo cú thuộc áp cú thuộc áp cú thuộc áp cú thuộc áp cú bộ ăn này ấy bộ mà âm âm tìm về này nó đối diện giá trên này xin này nó công nhận được bộ ạ công nhận được chỉ số mu bộ ăn này đấy cả cố công nhận trên này giá được cố trọng ta bị được chịu được cố được nhiều cố chỉ về là bọn nó ác đồ xơ ra đó chụp biểu giá mình đâu hậu là ấy đi cố đồ cái này ác đồ cái gì mình nói tiền sĩ tiền hà ra ấy đi mình nói tiền sĩ tiền hà ra của lô đồ thay em đâu đâu mình soi về lô umà bê luôn cho nó ô chỉ nó bị ta bằng từ đâu bằng đâu nó lúc đi học nói chuyện nhau ta là nên lúc đấy lúc đi học, em là vô tu vô tu thế anh luôn cao nè, phải là trọng thế nè, luôn đi học cả, tu về bề bề tu phải nhà bề tu phải lên phải cố suy cái gì đó, tu vô đến ở đâu mà suy đoán, bề suy đoán làm sao đó, mi chỉ duyên gì thì vô suy đoán đấy, anh này anh đi làm tạo lòng này đấy, mi chỉ duyên gì, vui gì cả sao miên này đấy, nó khổ này anh đâu mà miên nhau, cái khác đấy cái của sinh viên này. Mì vô mất phá bè nè, tất cả cô hô hô bình đi rè, mì dì thuê nì vô, nó mì dì đi kì thiệt vô, dê nì vô, nó nà mặc cả nành lọ ổng bù rè mì dì nì vô, xoay khó tỏa rè. Ở đó tu hà dấu gần nè, tập xí mì nè tu dấu nè, thà bè mè dấu mì mè lục tu mè nành nè khá chì rò xoay hà, bà tỏa rè. Rà vô mì ngôn sửa yà bà lục bèo rung sửa. Xoay tỏa rè tuê chàng tập xí mì nè nò mì dì rè nè tu nì nì tỏa rè rè. Lùa là nì nì tỏa rà, xí kà rò tập xí mì nè vô chì nì rè rè. Ari mi chi đi nhà mình níu chân, bám chân nó, quế chân này, ta mới đua ra, xây cả ra quế chân này, nào thì cái này là tụi má bám chân này rồi, níu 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 đó này, níu đó là giang cù này, giang cù mình nó tự giấu này, mình nhau tập sĩ viên này, níu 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 đó này, anh luôn níu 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 là tụi sĩ thế mà quế chân này sĩ đi học bì đó, kiến thức là này, ta nhau tụi áo sai bì rồi giấu này, chỉ níu về, ba má già mình thèm u, tụi trẻ anh luôn à em tao tên này tụi cháu, tụi họ lười quế ba đó này. Ấy đi tốt của họ thì mi chưa duyên gì ở bộ mà bị lôi đồ tham đấy. Thà anh long phù lâu nên xin ấy đấy, nó đâu gặp chuyện mình đi à, lôi từ từ bỏ bảo bì rồi. Tí nào của tôi lâu mà mất cả chuyện, đi mi chưa duyên gì của tôi mất cả chuyện. Soi anh toàn là lối xí lối đạp cả nhà cả nhà. Hậu đây một là cái tôi cả chuyện là mất cả chuyện. Ở đó xin anh nói ra vào đấy, xin anh nói ra. Ấy đi bảo anh ta là điều đó mi chưa duyên gì thì của soi khổ đó mà à em trong tên này của tôi cả ác đó. Là đệ phật đi học xoay đoạn này được rồi đó, là cụ đồ càng ngã đệ phật, a cụ đồ càng ngã đệ phật, là a em tăng đi này, đi sinh na sửa cái đi ra là tra hoa của xoay đoạn, là cái u mà bi đạo nó, câu này nó lòng câu này u mà về hậu là, thì là bảo ta thì mà bảo em được ship đi sửa là này, ở trên đường xa bi đường chạy xì đồ làm về đi, là được ship đi này, on làm về, nó làm về, hậu là, mà tìm mua với giá lòng chỉ để được rằng đi chạy xì đi nào cũng tìm tham mê u, đi em mà đi nào cũng tao mà bảo u qua cô bé cô đuôi đi nè cô xin bút bi rồi bé ní rồi ní ní già làm nó thế cái này cái bài viết này là nó mới nói gì mỹ lòng này làm bé nó bảo viết này là bài viết này là mỹ lòng này làm bé tiểu sa là nó lật đi thế cái tết đi tham đi à con này chỉ mới chịu nhỉ theo già nông gì đã khám nó bảo viết này là mỹ lòng này làm bé thế cái này thì yêu bánh xe hà là bé em nhớ là lòng cho anh yêu hà nhớ là lòng cho anh ta chẳng ở chém như đi chùa về cũng có sanh chi, bù lại thôi núi lại thôi lấy gì để là bà này lão này là, hầu là lão này là, tại vì mẹ
Gan su de mi sa ne si ne a kao ne ka jito tata bi lo lao ni ne. Hau la, di si ne mi sa si ne lao jang mu ka jata la, me ya ku. Hau la, tu to lao jang mu bien ta ne dwe jang, de psi vi ne no, ap jen toa do. Chiu ye ye yang ni lo piwa me di pong tram jin ya ka le be, yaong toa le. De psi vi ne no ma piwa mu la. No, la ta li ne, ni ta li ne tu da la. No, mana dah lau ni, ni nasielu ni tu dah lah, tu no, ni lizi lau jadu, nyaji, jauh doa bi, ni ngade, cawse, nyaji jauh doa. Ada mula, lau doa lah, ni, lau semua fikir doa lau, umum ni doa mula, no, ada mula. Ada dekira ngada, apa yang lau jauh ni lau, miao jauh lau, dekira lizi, adui mahu belum sih ni lau, dekira lau ni adui mahu le, hula, aku lama sih no, adi aku miao jauh ni. Adun ni macam piang ni leh sura usaha jalan. Bagaimana sih ni mesti naimu, mien naimu, mien ni lah ni, ti naik ni, mien naik ni. Nampu jangan baju, ujian ujian ni jauh umat aku. Nampu piang ni mida kuli, thonai de. Saat thonai de mida kuli de, piang ni ni kong doa ma, ni ing doa de, ti doa de, lo ti dah lah. Allah acian lah san de, ti. Nampu dah kah bagaimana sih ni mien ni, mien aku. Tapi dah kah adi piang ni mida ha, lo le. Acian ni ti de, acian ni de terdau de. Dan letui no, piang naik birau di, cina naik di birau, cina naik adit tau de. Adit hawam ni dalam jauh ni di birau ha. Eri adit hawam ni jauh ni sudah aku, bagi mian sih kapai piang birau mian naikmu, tu do niang ada mian naik de. Birau ha, aku tau lagi de birau di, aku nak kata tau lagi de cima, eri birau mahu do. Naik ini cina ini jauh yang pokok no, si naik di di mata tau ni dalam birau di, si naik ini tersegama tu mesirau, ada birau adit de. ถ้าก็แต่สักการเราไม่เปลี่ยวได้จ้าเลยมาจีนมองไม่ใช่ไม่ด้วยนะเปลี่ยวเลยอันนี้แต่สักการด้วยมาลุลุตีไหนเนาะอันนี้มีดาวติดป่าลุลุตีไหนเนาะสีเนี่ยมีจานเนี่ยไม่ดูลุมีดาวติดลุเปลี่ยวไหนเนี่ยแต่ยุติมีดาวเอาละสีเนี่ยมีจานเนี่ยดูกันละดูเนาะอันนี้ดาวเลยเดมีดาวดาวตัวเนี่ยสีเนี่ยมีจานก็ไม่ใช่หรอกเนาะถ้าดาวบิดถ้าบิดดาวเดมีดาวเดมีจานเนี่ยสีเนี่ยก็เอ็มยูพี่เนี่ยมีหมดละเอาได้หมดละ อาจารย์เต่าเลยเดมีดาวเต่าปีเดียวซะอันนี้สิเนี่ยมีดาวคงตัวหายดิเขาได้หมดละเอาถ้าเต่าเลยก็จะเรื่องอันนี้สิเนี่ยมีดาวเขาเตะละมาเอาดูแล้วเต่าเราดูเปล่าเรามาเปล่ามันยังอ่ะถ้ามีมันเราไม่ตีหูเนาะคุณเองก็เกิดมีเปล่าเราจะได้ช่วยน่าเลยมันน่าเลยไหมสิจะมาเจอสัตว์ท้องไรเดชิงามีดาวกุลีดีเปล่าในเด็ดเต่าเราคงตัวนี้จีมาเต่าเดมีดาวเขาเตะละมาเอาบุลุบุลุเปล่ามาดูมีดาวเนี่ยสีมาดูโลดูเปล่าไหม สาดท้องไรตรงว่าเต่าเลยเดี๋ยวมีดาวลองช่วยเดี๋ยวมีดาวเนี่ยสีก็ถึงจะทำไม่ใช่หรอกแล้วที่เต่าเราต้องโกงตัวมีดีเอาละเส้นนั้นเนาะถ้ายังมีดาวเนี่ยสีมาดูกล้วยพี่อะไรด้วยจังมีฮะตะคุเรมาโหอันเดียดเดียมีนั่นเต่าอันลมยันเนี่ยสีเนี่ยอันเดียห้องพี่เอาเนี่ยเนาะสั้นๆไปหรอกเช่นนี้เอาละ แล้วดีขนาดไอ้มาพี่นี่เด็ดดีเยอะตัววารีอะไรไปอันเดียห้องมาพี่นี่เด้อมีเด็กพี่เอาหนีเด้อตัวเด้อกูเย่กันเสือดูอาละจ้าวเดียรีละเนาะดีลูกยูยี่ปงตระนี้พี่ก็เด้อนอกจากทับพี่เดียวกันแล้วดีลูกปงตระนี้ไปมาได้มีรีไปตัวทับทับทับพี่เด้อพี่นี่ละสุดแล้วมันจีนที่ได้ที่ได้ไม่รู้เว้ยมีอะไรบ่เอาละที่แค่เกี่ยวยุ่งนั่นสุดแล้วนะบินมาจ้างได้เรื่องมาพี่เด้อเราพี่ว่าไม่ช่วยนอกจากสั่งยีเราต้องเนียช่วยเด้อลุงชิวดีน้าพี่ดีน้าแ
Nia xuyên nha ba yé xuyên nha. Yên nha chi u mèm yên nha hô la nia xuyên nha. Tê kiếp ra mặt tạo vào nia m xuyên u. Hô la đi nắp xuyên đi nắp em chê đi. Nó tê tê ku. A chong chu sè sè bì tê chê đi. A chê nè a tê chê đi. Hô la. Ella vô bìa ra. Ti yêu bán xe hà lê mì tạo nì dê xuyên. Ella vô bìa ra. Anh isa mì tạo đê lù lê xu nè đê. Hô la. Ta biết nơ mãi xe hà hô xô chi lê. Nơ mãi xe hà chê đô. Nó chị gà chê mô hà mì nhê tạo đê. Mô hà mì đạo chị gà mì đô. Mẹ mô xe hà lô tê nhê. Yà gà mì tạo mê. Mẹ chị nè xe hà lô tê nhê. Tô ra mì tạo. Kì lì ta mì tạo đê. Kì lì ta mì tạo đê tạo đà la xô đô mô hô. Tù chê đô. Nisa mì hà hô lô bì lạ. Mà bì hù nô bà bè bì tù lê bè bì tù hà bì xì tò lạ bè. Hô lạ. Ta chăm lô chê nô. Xin đà đi bô đà yê nhì mà tô mà xì lê bê khùn đi tô mà xì lê. Sa la yê u ba sa la yê tì tù ba sa la yê. Hô lạ. Ê đi đê gà bê khùn đi mà tì yào tiêu đà xì lê. Nam bà nà gà tù là mê lô. Lô gà chì à mì tô hôn tạo nì lê. Nó. Ấn lê yà tì bèo mèo tạo lòng nì lê mì bông nhì phía tì lê. Lô gà chì. Lô gà chì sò à tà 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 hòa lê u tiêu đà tì gà.
ตะดาลโลกเนาะเอ้าอุจินโนปิตาบองตะโหนโนคุณน่ะตรงมาผัตตะဆိုတဲ့เอ๊ะมโนสีตนาလို့ဆိုတဲ့มโนတင်สีตนาဟာလားအဲ့ဒါကိုမျက်စွာပြကဥမာပေးတာပါလေမိဘုံကြီးကြီးမိကြီးတွင်ကြီးကြီးကိုအလိုမရှိဘဲနဲ့ဆွဲခံရတဲ့လူတယောက်เนาะတစ်ဖက်တစ်ချက်ကအာယံအလွန်တောင့်တင်းတဲ့လူမျိုးကဆွဲသွားလို့သာသူဘာသွားရလဲသူစီတယ်မှာအဲ့ဒီနာကိုနည်းနည်းလေးမှသူမကန့်ချင်ဘူးပူလုံးလောင်တော့လို့ ဟုတ်လားအဲ့လိုပဲစေတနာဆိုတဲ့ကုသိုလ်ကအကုသိုလ်ကဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟောဒီမိတောင်းနေတဲ့တုံးတဲ့တဘုံမှာသူဟာရှေ့ရနေပြီဟုတ်လားဒါကြောင့်စေတနာဆိုတဲ့အာဟာရကိုတော့မိဘုံကြီးမိကြီးတွင်ကြီးလို့ဒီလိုမြင်ရမယ်လို့ပြောတာဟုတ်လားစေတနာဖြစ်လို့ရှိရင်ဘဝဖြစ်မယ်ဘဝဖြစ်ရင်မိလောင်ခံရမယ်ဒါပြောတာနော်ဒါကြောင့်ဒီတေသနာတွေကလွန်တရားမှာခက်ခဲနေနေတဲ့ဘဝရဲ့အကြောင်းက
ujian lu lep jauh ada, yang jin melu ya bau. Kule kunal itu lagu lep jauh ada, bau lah. Dah kembali kara hara ye, pada hara ye, menonton si dina hara ye. Tunggu si tuan, no, nak lihat umiak na hara apa itu? Wenyes, wenyan na hara, bau lah. Ada wenyes surah ucapan ya swabya, lu umah biru, no. Long get jeez as you thought they are. And I will be in a duo, get them be it. I mean, you know, or he has your time. Oh, no, though then to be a duo to carry Malone now, she to be a man that came out, not a chong day and a duo to a male. And I mean, you know, kind of than the yard of that woman that came out, not chong day and a two yard. Then they can yell the kind of mini and me, hey, any yard of that blue shido. Ini mesti dia bu, dia sendiri dia. Ia lulus lulus ini, nampak la cawang dia ni, tapi tu tuja orang tu tak kaya. La tuja dia ni tu orang la cawang dia ni. La ni ni yang dia kaya tu, mesti yang dia ni, hei, ni yang tu tak lulus itu, mesti mesti dia bu, dia lompat ni. Ia lulus lulus ini, nampak la cawang dia ni tu orang tak biru tu orang tu kaya ni dia. La cawang tu dia ni tu kaya ni. La aku ni sebab aku mampir la, yang tu ni. Eri lo dia tenen na cang dia na cang tung ya tu kaya le jatuh dah belum yang ni mula ni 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 le nyawa biar le na cang tung ya macam mana na cang ni ni tu macam mana na sesati macam alon najis kangen de siapa urut aku tu ya paling macam apa paling macam la cang tung macam mana macam mana ni mana la nyawa biar tu yang tu le wenye mu eri time macam ni, hula wenye mu lan tu kaya lalu maya mele. Jadi ni ama wenye sura. No, ujian aku ujian tu macam jalan lelir ujian ni lelir, hula. No, ada sura. No, seku wenye, oda wenye, kana wenye, semua wenye, kaya wenye, mana wenye, nyenti si, cati si, hula. Anak uti le si, yada uti le si, nanti timu uti le si, dua jam u ti le si, hula. Eri wenye cawab si dah u. Lan tu kaya lelu. Tawatanya mesure, ni dia mahu tawajah. Hola, di mana sebab yang apa? Ini wenye cangu, entuh paimai nai nai ti mesuru si. Ini bokuhan, naiu ye cangu paimai nai nai ti lime. No, kerjere wenye cangu biru, naiu sura sebiru macam hula, sih de. Wenye apa sih ya? Nama ruba, jalan mula. Nama ruba apa sih ya? Tala jenah, naiu sih lagi sih apa sih nama ruba. No ayam uti ni, tiba dua jira coba lu sure, ayam na coba si bolar, no, tala ayam apa siapa, pada pada apa siapa urin hari lu doa, hula, ada tiba ini uti lu sih, bau ti meru, naio uti me, naio uti ini lebe ribu kuha, wadang dia kalau me, ya na apa siapa, hula, ada di ni ama ujinu pida bantu orang lu, ya sih yang kurang jadi, di hari lima ya boma. Nah belu tu boleh tak? Ya melayu sudah umah lili bu, begini tu bah. Ini tu bu, mianji tuh isi je nak. Hula, mianji tuh isi je nak. Ada lom yuk uye sega, mama kengar tuh dia mesu luci. Nampi nyari ha, tapi begini. Nampi seundang semua kuah cuci atau lai dia tuh jauh. Tu time dah ni tu lo, tu dia biru malah ni mihula, lah ni. Hula. Tak jamnya suapnya di tahu dah, oh, di kalau, nampu dah bantu mematuh dah, lo kau senda dah dah kalau tangan ada macamnya di kalau dah dah, no, oh, kembali kalau hara gue tu kalau di kalau uzabi biro kau senda lagi dah bawa apa, hula,
đó đi cái gì cả đó, cái gì cả đó, hà ra cũng nào lấy mấy chuyện này, giá trị để chú chỉ chú bảo mình đều nó, tu lấy về bây giờ đó, nó cả ba bằng cái phần tiền bì đó, mà là u, chỉ mà chỉ đào mấy cái điều kiện đó, hầu là, ở đó hà ra bên nhiều đồng nhá, lên nhiều, chiều hà ra là em nhiều, na hà ra là tàu nhiều, đó cái gì cả đó hà ra xuống đây chiều hà ra ye, phát tài ye, xây dựng tài ye, uy nhiên ye xuống đây na hà ra ye, hầu là. Đó đi niệm mà u mà lì đi cũng là mình biết nó, cái gì cả đó hà ra cũng phải được rồi, để u đi đó ta lì ta cũng sai ra được nhiều, nó phát ta cũng phải được rồi, để gì có sự trả lời nó mà gì, nó giàu đi ra, giàu mà nó bù thu khai ra được nhiều, hiểu là, xin đến nào xin để hà ra cũng luôn nói là mà đó, mi chỉ duy nhất là cũng sẽ khai ra được nhiều, nó đúng đấy cũng là cũng sẽ mà một đó, hiểu là, nó bây giờ bảo rồi, với nhà xin để hà ra cũng chờ đó. Nó là chế là trong đông y học hiện ở thu xóa khai ra được nhiều lộ trình làm nhà xóa ra umat biển, hiểu là nó đa vô bây giờ gì vậy? Cho ông biết là tông đại chi mà chơi, bỏ đạn này mà chỉ này là để ra có một hộp chú đấy, nó xong chưa chế, cao chế chế luôn nhà hiểu là, dạ nó chỉ này là để ra thì đã đi về đi được cái này mà, hiểu được không là? Tại trong biết là bằng từ đầu nó đi này hà ra này bắt đầu biết rồi đam mà ta vô nhà nó đi ra đi thằng nào được vô cô bây giờ nó cho vào đấy hiểu là. Thank you.